Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Kindlasti olete näinud erinevaid loodusfilme või multifilme sellest, kuidas rebane jahib linnupoegi. Vaataja loodab üldjuhul, et tibud ikkagi pääseksid. Rebane see vastu jääb tühja kõhuga. Kui aga film on tehtud rebasest, siis loodab vaataja, et ta ikkagi leiaks endale midagi süüa. Nii sõltub väga palju sellest, kelle vaatepunktist mingit muret lahendatakse. Tuleme sooda juurde. Kas inimesele, kellel on põllud või metsad, on soo pigem tülinaks? Turvakaevandaja loodab teenistust, aga mõni tahab soos lihtsalt puhkamas või marjul käia. Mida siis teha? Kuidas käituda? No ei tohiks nagu neid tühjendada nii palju. No. Kuivatada ära. Ei tohiks turvast ära. Lahti ei tohiks Kõige varasem soode kaitsmise viis seisnes selles, et ebameeldiv märg pinnas hoidis inimesi ise soodest eemal. Kuulete? Maapuudus oli aga suurem kui inimeste hirm soode ees. Nii hakati soid kuivendama ja ka turvast kaevandama. Soid jäi järjest vähemaks. Pärast seda, kui möödunud sajandi keskel oli rajatud juba rohkelt kuivenduskraave, keelati osades soodes majandustegevus. Nii saame rääkida soode kaitsmisest. Soode hoidmisest saame rääkida siis, kui sellega seotud tegevused puudutavad meid kõiki. Selleks hakati soodesse rajama lauteid ja vaatetorne koos saate tekstidega, kus selgitatakse, mis soos toimub, kes siin elavad, kuidas soos liikuda ja käituda. Näiteks on hästi tuntud teadmine, et matkarajal liikudes ei tohiks lauteest kõrvale astuda, sest siinne taimestik on väga õrn. Kui juhised on sellised, tuleb neid ka austada. No ja eraldi tähelepanu väärib tuleohutussoodes. Miks on see soos eriliselt tähtis? Tegelikult ei ole looduslikus soos tuli eriti probleemiks. Küll võib see aga palju paha teha kuivendatud soos, kus vee tase on sügavamal. Turvas süttib väga kergesti ja kustub halvasti. Ja sügavatel turbakihtides võib tuli hõõguda väga kaua aega. Sügavale turbasse pääseb aga tuli ainult kuivendatud soos. Aga mida teha siis, kui otsesed juhised või lauteed puuduvad? Siis sõltub enamik otsuseid sinu teadmistest ja hea tahtlikkusest. Külasta sood nii, et ta jääks sinust maha sama kaunina, nagu sina seda nägid. Hea on enne sohu minekut uurida ka RMK või Keskkonnaameti kodulehelt infot selle soo kohta, mida tahad külastada. See näitab, et hoolid. Ja kui näed, et keegi on soos loodusele liiga teinud, siis helista Keskkonnainspektsiooni numbrile 1313. 1313. Hallo? Mida siis meelde jätta? Enne kui lähed sohu, uuri RMK kodulehelt, kuidas seal olla. Kui näed, et loodusele on liiga tehtud, helista Keskkonnainspektsiooni numbril 1313. Kui tahad soode kaitsmisele rohkem kaasa aidata, vaata Eestimaa Looduse Fondi kodulehekülge. Valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja Keskkonnainvesteeringute keskus.